Ali, bulbul! Ali, bulbul! Ali, bulbul, bulbul! 30 seconds lang ah. Flores Diluga. Ah! Papansin. Si Arya namamalimos. Si Moy may iniisip dun, no? Si Ivy daw. Yes. Harap! Ching, ano naman, Ching? Wala ka. No, tingin na. Ali, bulbul! Ali, bulbul! Ali, bulbul! Laksan mo boses Ali, Pepe! mo. Ali, bulbul! Ali, bulbul! Harap ka nga. Kasi pag hindi malakas, hindi Ako po, si Ramon Bulutong. Isang artista. Kubuka ang aking bulutong, di mo dadai ka bulutong. Maria Flor Diluga. Diluga! Songke. Ali, bulbul. Ay, si Ponching. Shota niya daw si Kikay. Ito. Nga po. Ayaw kanina, dyan si